Say Swadika. My name is Aparna Patwardhan. I'm the director of the Swami Vivekananda Cultural Center, Embassy of India, Bangkok. Welcome to today's session on one of the most important men of modern Indian history, a man who's responsible for the geography of India as we know it today. Sardar Vallabhbhai Patel, known as the Iron Man of India, was responsible for bringing together a diverse land like India, spread across 560 odd principalities at the time of our independence, and for forming the Republic of India. To quote Jawaharlal Nehru, history will call him the builder and consolidator of New India. Sardar Patel was a successful lawyer who joined Mahatma Gandhi in India's freedom struggle. He became the Deputy Prime Minister and Home Minister of independent India. While unveiling the Statue of Unity, the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi said, Sardar Patel used Kautilya's wisdom and Shivaji Maharaj's bravery to achieve the great feat of uniting India after partition. He did something that was unparalleled. From Kutch to Kohima, from Kashmir to Kanyakumari, Sardar Patel united the country. It is therefore very apt that his birth anniversary on 31st October is celebrated as National Unity Day. To speak about Sardar Patel, we have with us a very eminent personality and acclaimed author, Mr. Hindol Sengupta. Mr. Hindol Sengupta heads research at India's National Investment Promotion Agency, Invest India, under the Ministry of Commerce. He is the only Indian to be shortlisted for the Hayek Prize for his book, Recasting India, How Entrepreneurship is Revolutionizing the World's Largest Democracy. He has been a business journalist and primetime TV anchor and a visiting fellow at the Observer Research Foundation. Mr. Sengupta is an award-winning author of 9 books and a World Economic Forum Young Global Leader. He is the only Indian to have won the Wilbur Award, which he received for the book Being Hindu. He also won the Value of Words Award for Best Non-Fiction Book of the Year 2019 for his biography of Sardar Vallabhbhai Patel called The Man Who Saved India. Mr. Hindol Sengupta, welcome to our event. It's an honor to have you on our program. Thank you very much. Thanks a lot. I apologize for a slight cough. It's autumn in Delhi and beautiful season, but also evenings are getting slightly nippy. Okay. But I'm delighted to be here. Thank you, Aparna. I'm delighted to be here. Delighted to be part of the program of a beautiful, beautiful country, Thailand, which I've visited many times, love very dearly. Never a better opportunity than now to talk about Sardar Vallabhbhai Patel, of course, because this is the month of Patel in a sense, right? And this is the month when we remember him. And I am delighted to talk to this audience about the importance of Patel in nation building in India. So, if I may start, with your permission, Aparna, please. I want to begin by talking about Sardar Patel's role in bringing together the princely states of India and independent British India. When India received independence, there was the princely states run by the kings and the princes and so on and so forth. And then there were the portion of India ruled by the British. Princely states were also ruled by the British only, but titular heads, there were all these Maharajas and kingdoms and so on and so forth, right? Who all ruled their respective kingdoms under the supervision of the British Raj. So in Sardar Patel's role in bringing that entire piece together is the first thing that I want to talk about. And I will wait for the translator now to give his translation and then go on. So Dr. Tanachet will be translating for us. Dr. Tanachet, please. โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้สถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำกรุงเทพมหานครนะครับโดยคุณอัปรณานะครับปาวัฒน์นะครับก็ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สนใจเข้าสู่การสนทนาในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับมหาบุรุษแห่งอินเดียนะครับซาดาวัลลับภัยปาเตลนะครับก็ท่านบุรุษผู้นี้นะครับเป็นที่รู้จักกันในนามบุรุษเหล็กแห่งอินเดียนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่ารวบรวมผืนแผ่นดินที่หลากหลายมีความหลากหลายของอินเดียนะครับแล้วก็มีหน่วยการปกครองที่แยกย่อยกว่า560แห่งนะครับเมื่อครั้งประกาศเอกราชจากอังกฤษเข้าด้วยกันจนสามารถสถาปนาเป็นสาธารณรัฐอินเดียเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทุกวันนี้ได้นะครับ
หากจะกล่าวอ้างถึงวาทะของท่านชวาลหาเนรูนะครับก็ได้กล่าวไว้ว่านะครับกล่าวถึงซาดาปาเตลไว้อย่างนี้นะครับว่าประวัติศาสตร์ยกย่องให้บุคคลผู้นี้เป็นดังผู้สร้างและเป็นผู้ที่ทำให้อินเดียในยุคสมัยใหม่เนี่ยมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะครับซาดาปาเตลเป็นทนายความโดยแต่แรกเริ่มทีเป็นทนายความผู้เชี่ยวชาญคดีอาญานะครับซึ่งภายหลังเข้าร่วมกับขบวนการเรียกร้องเอกราชของมหาตมะคานธีนะครับหลังจากนั้นเขาก็เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียแล้วก็เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับภายหลังจากที่อินเดียได้รับเอกราชนะครับก็ในพิธีการที่มีการเปิดตัวอนุสาวรีย์แห่งความสามัคคีนะครับของซาดาปาเตลนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับนายกรัฐมนตรีศรีนเรนทราโมทีได้กล่าวว่าซาดาปาเตลเนี่ยเขาได้ใช้ภูมิปัญญาแห่งเกาติลยะนะครับแล้วก็ด้วยความหาญกล้าประดุจดังจักรพรรดิศิวาจีมหาราชจนสามารถบรรลุภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการรวมอินเดียเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สำเร็จนะครับภายหลังจากที่ต้องมีการขีดเส้นแบ่งอินเดียนะครับก็เช่นออกจากปากีสถานอะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งที่ปาเตลทำได้สำเร็จนั้นนะครับหาใครจะเปรียบเทียบได้ยากยิ่งนะครับคือเขาสามารถรวบรวมพื้นแผ่นดินตั้งแต่กุจราตถึงโกฮิมานะครับซึ่งว่าอยู่ในนาคาแลนด์นะครับแล้วก็จากแคชเมียร์นะครับไปจนถึงกัญญากุมารีนะครับซาดาปาเตลเนี่ยรวมอินเดียจนเป็นหนึ่งอันเดียวได้นะครับฉะนั้นนะครับจึงเป็นการเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่จะให้วันเกิดของปาเตลคือวันที่31ตุลาคมเนี่ยเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองวันแห่งความสามัคคีแห่งชาติของอินเดียนะครับเพื่อกล่าวถึงซาดาปาเตลในวันนี้นะครับเรานะครับได้เชิญองค์ปาถกที่เป็นที่รู้จักแล้วก็มีบุคลิกอันโดดเด่นอย่างยิ่งก็คือคุณฮินโดนะครับเสงคุปตะนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าตัวแทนส่งเสริมการลงทุนแห่งชาติอินเดียการลงทุนอินเดียภายใต้กระทรวงการคลังนะครับเขาเป็นชาวอินเดียเพียงคนเดียวที่มีรายชื่อเข้ารอบในการได้รับรางวัล Hayek Prize นะครับจากสถาบันแมนฮัตตันนะครับหนังสือของเขานะครับมีชื่อว่าอินเดียที่ถูกเขียนใหม่นะครับการลงทุนซึ่งกำลังปฏิวัติในประชาธิปไตยขนาดใหญ่ของโลกนะครับคุณเสงคุปตะเนี่ยเป็นทั้งนักหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นผู้จัดรายการทีวีนะครับรวมถึงเคยเป็นนักวิจัยอาคันตุกะณมูลนิธิสังเกตการณ์แห่งการวิจัยนะครับคุณเสงคุปตะนะครับเป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลนะครับจากหนังสือของเขาถึง9เล่มนะครับอีกทั้งยังเป็นผู้นำเยาวชนเศรษฐกิจโลกอีกด้วยเขาเป็นชาวอินเดียเพียงคนเดียวนะครับที่ได้รับรางวัลวิลเบอร์อวอร์ดจากหนังสือเรื่องสภาวะการเป็นฮินดูนะครับและเขาก็ชนะเลิศรางวัลหุบเขาแห่งวาทะนะครับและรางวัลหนังสือที่ไม่ได้เป็นนิยายคือนอนฟิกชันแห่งปีที่เขาเขียนถึงชีวประวัติของซาดาวัลลภัยปาเตลนะครับเรื่องวีรบุรุษผู้กอบกู้อินเดียในวันนี้นะครับคุณอภรรณาก็ต้อนรับคุณเสงคุปตะนะครับคุณเสงคุปตะก็ขอบคุณนะครับแล้วก็กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการเสวนาในวันนี้นะครับก็สำหรับคุณเสงคุปตะเนี่ยซาดาปาเตลเป็นบุรุษที่ไม่ควรจะมีใครลืมได้นะครับด้วยการที่ว่าเขาสามารถรวบรวมอินเดียเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้นะครับจากเมื่อครั้งที่ประกาศเอกราชจากอังกฤษก็ก่อนหน้านั้นนะครับอินเดียก็มีรัฐที่เป็นราชรัฐต่างๆนะครับมีมหาราชาปกครองและมหาราชาเหล่านี้ก็ปกครองภายใต้การควบคุมดูแลของอังกฤษนะครับซึ่งเราก็จะได้พูดคุยกันในลำดับต่อไปครับ please คุณเซนคุปตะ it's your turn So Sardar Patel's seminal role was as the critical negotiator who was able to negotiate on behalf of independent India with more than 500 princely states and convince their rulers to join the Union of India. There were also some rulers who created a bit of a problem, and Sardar Patel's seminal role was to then use coercion, diplomacy, force when required, like for instance in the state of Hyderabad, where people were being killed by the sort of paramilitary forces of the Nizam of Hyderabad. And Sardar Patel actually took the very stern decision of sending the Indian army into Hyderabad to ensure that people were protected and Hyderabad came into the Indian Union. So that's the entire scope of Sardar Patel, bringing together the princely states of India and indeed also the British India. Also Sardar Patel's seminal role in ensuring that Kashmir was protected when it was attacked by so-called irregulars from Pakistan. When the Maharaja of Kashmir appealed to India for help, Maharaja Hari Singh, it was Patel who took the stern decision to send the army into Kashmir and in a sense protect Kashmir, protect its people
fight back the Pakistani irregulars who had attacked Kashmir and ensure that peace returned to Kashmir and its union of India was conducted peacefully. โอเคนะครับคุณเซนคุปตะเขาบอกว่านะครับคือประเด็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ความทักษะของปาเตลเนี่ยมันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเจรจานะครับแล้วก็ช่วงแรกเริ่มที่ประกาศเอกราชเนี่ยมันมีรัฐที่เป็นรัฐมหาราชานะกว่า560แห่งนะครับมันเกี่ยวข้องกับการเจรจาว่าจะทำยังไงจะต้องรวมกันเป็นอินเดียนะครับบางครั้งต้องใช้ความรุนแรงเข้าจัดการนะครับยกตัวอย่างเช่นการจัดการพื้นที่ในเขตแคชเมียร์นะครับซึ่งก็ต้องแบ่งกันกับมีการจัดการด้านเขตแดนกันกับปากีสถานนะครับก็ในหลายๆกรณีนะครับก็ต้องใช้กองกำลังทหารเข้าไปปกป้องคนที่ต้องการจะภักดีกับอินเดียนะครับก็ปาเตลเองก็มีบทบาทในการเจรจามีบทบาทในการตัดสินใจในที่จะใช้กำลังทหารหรือไม่ใช้กำลังทหารในครั้งนี้ครับ Please go ahead. The other great role of Sardar Vallabhbhai Patel, which we must talk about, is Patel as a constitution builder. Patel really was one of the pillars, and this is often not said about Sardar Vallabhbhai Patel, was one of the key figures who led many critical committees, including the committees deciding what rules and regulations constitutionally would be applied to minorities in the Indian Constitution, in the new Indian Constitution. And Patel as a framer or a guide of the constitution building process. Of course, the constitution, as many people know, building process or writing process was led by B.R. Ambedkar. But Sardar Patel's role as a critical pillar in that process is often not recognized. And I feel that it is time now to really recognize Patel also as one of the architects of the Indian Constitution at the time of independence. อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะเด่นของปาเตลนะครับก็คือเขาเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มนะครับเป็นผู้ค้นคิดบุกเบิกการร่างรัฐธรรมนูญอินเดียนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับแล้วลักษณะสำคัญของปาเตลเองก็คือเขาพยายามสนใจกับหลักการในการปกป้องสิทธิของคนกลุ่มน้อยนะครับเรื่องนี้เป็นคนที่เป็นประเด็นของปาเตลซึ่งคนไม่ค่อยให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับคุณเซนคุปตะนะครับยืนยันว่าประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็การใส่ใจของสิทธิของคนชนกลุ่มน้อยเนี่ยเราควรจะเริ่มใส่ใจและเริ่มสนใจนะครับในลักษณะอีกข้อหนึ่งของปาเตลมากขึ้นครับ please. The other thing that is important to understand about the story of Sardar Vallabhbhai Patel is that Patel was really one of the main pillars or one of the three main people who actually gave India its independence. The Congress Party, which was at the forefront of the Indian freedom movement, was led at the time of independence by three critical people. We all know about Mahatma Gandhi and Pandit Jawaharlal Nehru, but Sardar Patel was perhaps in many ways even more important than Nehru and Gandhi, because it was Sardar Patel who actually ran the Congress Party as its powerful party boss and was, in a sense, the behind-the-scene powerhouse which ensured every movement that the Congress did actually moved to fruition. And it was Sardar Patel who was one of the earliest people who understood that partition was inevitable and that the Muslim League, led by Muhammad Ali Jinnah, would probably not agree to any accommodation that the Congress Party might show. So it is important to recognize Patel as one of the three main people who actually gave India its independence as the leaders of the Congress Party at the time of independence. And so every critical decision taken at that time has an unmistakable Patel stamp on it, which we don't remember today, but we must. สิ่งที่คุณเซนคุปตะอยากจะกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเราในฐานะผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ควรทำความเข้าใจก็คือปาเตลเนี่ยเป็น1 ใน 3บุคคลสำคัญของอินเดียตั้งแต่ในยุคแรกเริ่มที่มีเอกราชนะครับ1 ใน 3ในการเรียกร้องเอกราช3 คนนะครับสำคัญก็นอกเหนือไปจากคานทีแล้วก็เนรูนะครับปาเตลก็เป็นอีกคนที่สำคัญนะครับแล้วก็คุณเซนคุปตะก็บอกว่าสำคัญยิ่งกว่าเนรูคานทีซะอีกนะครับก็คือเขาเป็นคนแรกที่เข้าใจว่าการขีดแบ่งเขตแดนกับมุสลิมเนี่ยกับคนอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็เรื่องเหล่านี้นะครับคนที่เรียนศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ค่อยพูดถึงปาเตลเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า
คุณเซนคุปตะบอกว่าเราจะต้องยกประเด็นนี้เข้ามากล่าวถึงให้มากขึ้นครับ please go ahead. The other thing about Sardar Patel, which is very important, is please remember Sardar Patel came from a very humble background. He was the son of a farmer. So Patel first rose, in a sense, to political activity, as rooted to his farming roots, so to speak. So the first movements, of course, he was an influential member of the Ahmedabad municipality in the state of Gujarat. But in his mass movement, the first mass movements that Patel led were in the agricultural areas, in the farmlands of Gujarat. And those movements became some of the most important early movements that Gandhi was also part of. In fact, when Gandhi was imprisoned for part of that time, it was Sardar Patel who led some of the most influential Congress movements against paying unjust taxes to the British in the farm areas, in the agricultural lands of Gujarat. And therein is another great importance of Sardar Patel. ก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งคุณเสงคุปตะเน้นย้ำว่าเป็นลักษณะสำคัญของปาเตลก็คือเขาเติบโตมาในครอบครัวชาวนาที่มีลักษณะที่แบบไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะครับแล้วก็กระบวนการเริ่มแรกที่คุณปาเตลได้เข้าร่วมในการเรียกร้องเอกราชก็คือเกิดขึ้นที่ในบริเวณพื้นที่ทางเกษตรกรรมในกุจราชนะครับคันธีเองก็มีส่วนด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องการเรียกร้องความเป็นธรรมในการเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมนะครับจากอังกฤษนะครับ Please go ahead. Patel also has to be understood as a man who played a critical role in the negotiations with Pakistan during independence. And whatever India was able to secure for itself has an unmistakable Patel stamp once again. It was Patel at the forefront as the toughest negotiator that the Congress party had, who was simultaneously negotiating with the British and also with Pakistan to ensure the best case scenario for India, and Patel must be recognized for that. ก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับปาเตลก็มีบทบาทนะครับในการช่วงประกาศเอกราชนะครับในการเจรจากับปากีสถานแล้วก็กับทั้งอังกฤษเองนะครับว่าเขาเป็นแนวหน้าในการเจรจานะครับว่าทำยังไงจะให้อินเดียได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดครับ Please go ahead. Sardar Patel, if you look at Sardar Patel's life, he's called the Iron Man of India. Why is he called the Iron Man of India? Because, if you have to understand the history in perspective, Nehru, Gandhi, and Patel, I often say that Gandhiji was the spiritual figure, in a sense, almost, of the Indian freedom struggle. Pandit Nehru was almost its romantic. Pandit Nehru, more than what India existed at that time, envisaged what India could be. So he was a classic romantic in that sense. Only Patel, actually, was the person who was hard-nosed and on the ground, who was dealing with the practicalities, the difficult practicalities of India that existed at that moment. Therefore, I often say that Pandit Nehru wrote a beautiful book called The Discovery of India. But then, Pandit Nehru discovered India, in a sense, through his journey. Sardar Patel never had to discover India. He was a farmer's son. He came from India. That's the big difference between the two. Also, it must be remembered that, between the three people, Gandhiji was a son of a diwan. Pandit Nehru, Jawaharlal Nehru, came from one of the most influential and wealthy families of its time. His father was a very prominent lawyer and a leading light in the Congress party, Motilal Nehru. It was only Sardar Patel who came from extremely humble background and was a farmer's son. And therefore, their perspective to life was often because they came from very different backgrounds. คุณเสงคุปตะนะครับพูดถึงทั้ง3คนนะครับคานธีนะครับบัณฑิตเนรูแล้วก็ปาเตลนะครับว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ3คนนะครับเหตุผลที่ปาเตลได้รับการขนานนามว่าเป็นบุรุษเหล็กแห่งอินเดียนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเนื่องจากว่าปาเตลเองเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากคานธีจีนะครับแล้วก็แตกต่างจากบัณฑิตเนรูนะครับคือคานธีเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านจิตแล้วก็วิญญาณนะครับส่วนบัณฑิตเนรูเนี่ยค่อนข้างมีความโรแมนติกนะครับเขียนหนังสือเรื่อง The Discovery of India นะครับคือการค้นพบอินเดียนะครับส่วนปาเตลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาค้นพบอินเดียนะครับในขณะที่เนรูพยายามค้นพบอินเดียพยายาม discover อินเดียคุณปาเตลไม่จำเป็นครับเพราะว่าเขาเติบโตมาจากพื้นแผ่นดินแห่งอินเดียนะครับเป็นนักปฏิบัตินะครับที่นำไปปฏิบัติได้จริงนะครับเกิดมาในครอบครัวชาวนานะครับ
นี่สิ่งเหล่านี้นะครับคือความแตกต่างนะครับสำหรับบุคคลสำคัญ3 คนในช่วงประกาศเอกราชของอินเดียนะครับคือปาเตลเป็นบุรุษเหล็กนะครับแล้วก็เติบโตมาจากพื้นแผ่นดินอินเดียอย่างแท้จริงครับ next please Another thing to remember about Sardar Patel, and this is very, very important, is that Sardar Patel really built the Congress party region by region, state by state as the party boss. Sardar Patel was the leading light of the Congress. He ran the party, he controlled the party units, he organized the party. So he was the ultimate organizational man, and he knew the party from every nook and corner. So all the real sectoral or state or regional units of the Congress actually reported to Sardar Patel. So it is Sardar Patel who constructed the Congress party. You know, Sardar Patel was once asked why he never wrote his own version of the story, which of course both Gandhiji and Nehru of course wrote. And Sardar Patel famous said, some people write history, others make it. And he was one of those people who believed that he made history, he constructed history. And as the party boss of the Congress, that was his role, to run the party. He was also importantly the treasurer of the Congress party. So he was the man who, you know, raised all the funds for the work of the Congress party. ก็คุณปาเตลเนี่ยครับเป็นเสมือนสถาปนิกนะครับผู้จัดการพรรคคองเกรสนะครับในอินเดียครับทั่วทุกระแหงนะครับทุกหัวมุมนะครับเขาเป็นคนเริ่มจัดการเป็นคนเริ่มเรียกร้องเป็นคนเริ่มสร้างจิตวิญญาณของพรรคขึ้นมานะครับหากมีคำกล่าวว่านะครับคนหลายๆคนอาจจะเขียนประวัติศาสตร์นะครับแต่อีกหลายๆคนไม่ได้เขียนประวัติศาสตร์นะครับเขาสร้างประวัติศาสตร์มันขึ้นมาอย่างคานทีแล้วก็เนรูเนี่ยอาจจะเขียนประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าปาเตลไม่ได้เขียนประวัติศาสตร์นะครับแต่เขาสร้างมันขึ้นมากับมือครับ please go ahead The other great thing about Sardar Patel that we must remember very clearly is that Sardar Patel was really a person who was able to talk across party lines. He had connections across party lines. And he was also somebody the British really were, in a sense, scared of. They knew he was the toughest negotiator. And he was the one that the British didn't want to negotiate with in the toughest decisions. So in that sense, Sardar Patel, in a sense, was the toughest nut to crack, as they say in English, in the Congress party. That's another thing to remember about Sardar Patel. อีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งคุณเซนคุปตะนะครับจำได้จดจำถือว่าเป็นลักษณะเด่นของคุณปาเตลนะครับคือเขามีคอนเน็กชันนะครับมีเครือข่ายไปทั่วเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเป็นสิ่งที่คนอังกฤษนะครับต้องระมัดระวังในการคุยเมื่อใดก็ตามที่มีการเจรจากับปาเตลนะครับคือปาเตลเนี่ยเป็นนักเจรจาที่มีความเขี้ยวมากนะครับไม่สามารถที่จะเจรจาแล้วก็เอาเปรียบอะไรได้ง่ายๆนะครับนี่คือสิ่งที่คุณแสงคุปตะจดจำได้ถึงลักษณะเด่นของคุณปาเตลนะครับคือมีคอนเนคชั่นแล้วก็เป็นนักเจรจาตัวที่เก่งมือฉมังมากๆครับ next please Sardar Patel, if you would like to understand how important Sardar Patel was, remember among the 3 main people who had been featured in the cover of the Time magazine at that time, Nehru, of course, Gandhi, and the other big leader who had been featured in the cover of the Time magazine was Sardar Patel. So you can see he was right there in the importance given to him, right at the top of the understanding of Patel's importance in the Indian national movement. The other thing is that Patel really understood, which neither Nehru or Gandhi understood. Patel understood the importance of Indian business, Indian entrepreneurship. That was really, really important. It was Patel who kept in touch with all the entrepreneurs. They were the ones who donated money to the Congress party. And he really understood the value of capitalism and entrepreneurship in building India. He famously argued once that even before Indian government can decide to give away welfare funds, it first had to figure out how to earn that money. And Patel, really understood that money has to be earned by entrepreneurs. ก็พูดซ้ำอีกครั้งนะครับถึงลักษณะที่สำคัญนะครับของ3บุรุษผู้ก่อร่างสร้างอินเดียนะครับที่อยู่ในมีภาพอยู่ในแมกกาซีนนะครับก็นอกเหนือไปจากอันทีนอกเหนือไปจากเนรูแน่นอนนะครับก็มีปาเตลนี่แหละครับแล้วปาเตลมีลักษณะเด่นจากอีก2ท่านคือเขาสนใจการลงทุนนะครับสนใจธุรกิจนะครับแล้วก็สนใจทุนนิยมนะครับรวมถึงการพยายามหาเงินนะครับการพยายามเรียรายเงินแล้วก็
ได้กล่าวชัดเจนว่านักธุรกิจเนี่ยจะมีส่วนสำคัญนะครับในการใช้ทุนนิยมในการสร้างอินเดียให้มั่งคั่งขึ้นครับ next please The other thing to understand about Sardar Patel is that Patel warned Pandit Nehru and indeed India about the biggest challenges that would come to India's security in independent India's history. And all of those problems have actually come true, whether it's the threat from China, whether it's problems in the northeast of India. All of these problems were first mentioned by Patel. And in a sense, he was very prescient. He saw these dangers coming to India. He knew that if India continued in a particular path, these are the dangers that it could face. He knew that the Northeast, in a sense, had been artificially kept away from the Indian mainland, so to speak. And this difference, this tyranny of distance, so to speak, would cause problems later. Patel warned of every problem that India later faced. Remember, it was Patel's decision to really build connecting lines, various kinds of connecting lines, connecting the mainland of India to Kashmir. We are talking about telegraph lines, bridges, roads, all kinds of connectivity were done at an absolutely rapid pace because Patel realized that there would be danger in Kashmir and he made it happen very quickly. อีกหนึ่งนะครับหนึ่งลักษณะที่สำคัญของปาเตลก็คือปาเตลเองนะครับเป็นคนเตือนนะครับเตือนเนรูถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับที่เห็นหลักๆก็คือปัญหาภัยคุกคามจากจีนนะครับรวมถึงปัญหาต่างๆที่น่าจะเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเองซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับหมายความว่าปาเตลเองเป็นบุคคลที่มีวิชั่นมีวิสัยทัศน์นะครับก็นอกจากนี้นะครับปาเตลยังพยายามเสนอในวิธีการเชื่อมโยงระหว่างแผ่นดินใหญ่ของอินเดียเข้ากับแคชเมียร์ด้วยครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับปัญหาต่างๆนะครับปาเตลเตือนเนรูมานานมากครับ next please We have to see Sardar Patel as a figure who really defined a certain pragmatism. You see, we have often not seen Sardar Patel as the philosopher of the pragmatic because he was really dealing with pragmatic issues on the ground in India, including how to organize its armed forces, how the armed forces would react to certain situations, how the internal security of the country could be managed, what kind of insurgency and other threats that India would face, independent India would face. All of these things were primarily the great concern of Sardar Vallabhbhai Patel, and he did a stellar job in maintaining all of this. ปาเตลนะครับเป็นนักปฏิบัตินะครับเขาไม่ใช่นักปรัชญานะครับเขาเป็นนักปฏิบัติที่อยู่กับพื้นแผ่นดินอย่างแท้จริงนะครับเขาอย่างเช่นนะครับปัญหาต่างๆการจัดการปัญหาความมั่นคงนะครับหลังจากได้รับเอกราชนะครับรวมถึงการก่อความไม่สงบต่างๆนะครับปาเตลก็เป็นคนที่จัดการได้ด้วยตัวเองครับเสนอวิธีการจัดการต่างๆนะครับ All right, I wanted to talk a little bit about Sardar Patel, the man here. Sardar Patel, of course, had a very close relationship with Pandit Jawaharlal Nehru and Gandhiji. And this is often not understood fully because he also had grave differences with them. He agreed with Gandhiji and Pandit Nehru, of course, about the cause of Indian independence and gave his entire life in that cause. They were also very close because none of these men had a very, very intense family life. They were really devoted to the cause of India and its independence. And they spent most of their time with each other. That's why they were very, very close. But also it cannot be forgotten that Sardar Patel had grave differences both with Gandhiji and with Pandit Nehru, especially on the issue of Kashmir and the issue of Pakistan and how to deal with Kashmir in Pakistan. We must not forget that there's one incident where Sardar Patel suggested that of the 55 crores that India had to pay to Pakistan, it should only pay when a final resolution on Kashmir is made. And both Pandit Nehru, Jawaharlal Nehru and Gandhiji objected to this. Gandhiji even went on a fast to stop this from happening. And therefore that money was paid. But today we must ask the question as students of history, whether India-Pakistan conflict would have ended at that time had this exchange had happened and the money being held back in a negotiation had happened and a final settlement had happened.
We must ask that question. That's an important question to ask. Also, I want to talk about Sardar Patel's role in defining India's Pakistan policy. So Sardar Patel understood early that Pakistan did not want to, in a sense, acquiesce with just the territory that it had got, and Kashmir was going to be a lingering problem. Therefore, Sardar Patel ensured and insisted that the Maharaja Hari Singh write that letter of accession to India, even as India provided military support to Maharaja Hari Singh in Kashmir and ensured that Kashmir was made safe. ก็เราทราบกันดีนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคานทีกับเนรูแล้วก็ปาเตลเนี่ยมีความใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ทั้ง3คนเนี่ยใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างนานนะครับจนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทั้ง3ท่านเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับกับการที่อินเดียควรได้รับเอกราชนะครับสิ่งนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ทั้ง3ท่านจุดยืนร่วมกันแต่คุณเซนคุปตะนะครับบอกว่ามันมีจุดที่แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องการจัดการปากีสถานนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับว่าปากีสถานวิธีการจัดการหรือการรับมือกับปากีสถานเนี่ยปาเตลไม่เห็นด้วยกับคานทีแล้วก็เนรูนะครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่ต้องจ่ายให้กับปากีสถานในด้านการจัดการแคชเมียร์นะครับก็มีเงื่อนไขปาเตลให้เงื่อนไขว่าการจัดการทั้งหมดเงินจะต้องจ่ายนะครับหลังจากที่การจัดการทั้งหมดนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในจุดนี้เนรูคัดค้านนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีนโยบายต่างๆนะครับเกี่ยวกับมหาราชาเองในแคชเมียร์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าปาเตลกับคานทีเห็นค้านกันนะครับเนรูเองก็ไม่เห็นด้วยกับหลายๆสิ่งที่ปาเตลมองว่าด้วยแคชเมียร์นะครับแล้วก็ปากีสถานครับ next please Sardar Patel's other great contribution to India is really in ensuring that India built an edifice, independent India built an edifice, which was free from any balkanization. You see, you have to understand that there was a great fear that independent India, which had brought together British-ruled India and all these princely states together, more than 500 of them, together to create the Union of India, actually in its early years would balkanize. What does that mean? It means that different parts of India would break up as internal tensions developed between various regions. Sardar Patel is a prime architect of ensuring in the early years that that sort of balkanization doesn't happen. That also meant that he ruthlessly ensured that apart from the state, no other group could arm themselves and apply violence in local situations. So Sardar Patel, as the interior minister, was really responsible for ensuring that India did not balkanize. ก็คุณปาเตลยืนยันนะครับว่าวิธีคิดและก็นโยบายทั้งหลายนะครับยังไงก็ตามอินเดียต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับทั้งการปราศจากซึ่งอิทธิพลจากอังกฤษเองนะครับนอกจากนี้นะครับการรวมกันนะครับให้560ราชรัฐเนี่ยรวมตัวกันได้สำเร็จนะครับปาเตลเองก็พยายามทำให้อินเดียได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลามีการจัดการความขัดแย้งภายในนะครับก็ไม่ควรมีการใช้ความรุนแรงนะครับไม่ควรมีการใช้อาวุธนะครับ next please I think Sardar Patel has to be understood in the context of somebody who was able to bring India to independence without compromising on any of the critical areas. Let me give you an example. Sardar Patel was against taking the Kashmir issue to the United Nations. And this issue has continued, in the United Nations. Till date, it hasn't been resolved. Sardar Patel was always of the opinion that it should be a bilateral issue resolved between India and Pakistan. But of course, Pandit Nehru wanted to take it to the United Nations and there were other pressures and so on and so forth. But actually, it was Sardar Patel who really would have liked this issue never to have gone to the United Nations and it's resolved as a bilateral issue. Understanding that, recognizing that, and raising his voice, and he said 6 months after this issue had been taken to the United Nations that we should have never taken it to the United Nations. So this really shows us that Patel actually was far more careful about the future problems that India could face, especially in bilateral issues which were fraught with tension
if they were made international than anybody else. And therein lies Patel's great contribution once again. ก็ย้อนกลับไปเรื่องความสัมพันธ์กับปากีสถานนะครับแล้วก็ความคิดเห็นที่ปาเตลแตกต่างจากเนรูนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาปากีสถานอินเดียเนี่ยปาเตลยืนยันนะครับว่าให้คุยกันเป็นแบบทวิภาคีเท่านั้นเป็นทวิภาคีเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้สหประชาชาติเข้าแทรกแซงในการแก้ไขปัญหานะครับระหว่างสองชาตินะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากของเนรูนะครับซึ่งเนรูเนี่ยอยากให้สหประชาชาติเข้าแทรกแซงนะครับแต่ว่าปาเตลต้องการให้เป็นทวิภาคีนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าปาเตลเองระมัดระวังในเรื่องผลประโยชน์ในการจัดการกับปากีสถานเป็นอย่างยิ่งนะครับผลประโยชน์ของอินเดียต้องมีสูงสุดครับ next please. The other point to mention here about Sardar Patel is very important, and that important point is this, that Sardar Patel was the person who always really put India first. Today we talk about India first. I think Patel was the first person, in a sense, who put India and its national interest before anything else. Before what the West would think about India, before any other international community's opinion about India, Patel was truly India first. He put his heart and soul into India's interest before anything else. And that is another recognition that's due to him. ก็ปาเตลนะครับยึดถือวิธีการนะครับหลักการนโยบายที่ว่าอินเดียต้องมาก่อนนะครับทั้งหัวใจแล้วก็วิญญาณของปาเตลนะครับทุ่มเทไปเพื่อผลประโยชน์ของอินเดียเท่านั้นครับ Go ahead please. Sardar Patel, we've spoken a lot about Sardar Patel. We should also talk a little bit about Patel and his views on how different communities should live together. Patel did not want any appeasement of any kind. Patel wanted an India which would be absolutely equitable for everybody. That was Patel's great understanding. He didn't believe that after partition had already happened because of communal reasons, there should be any other scope for any other appeasement or any other special, categorization or special benefits to anybody. Every Indian should be the same. Every Indian should get the same benefits. Every Indian should get the same security. That was Patelian ideals. มุมมองถัดไปนะครับซึ่งคุณเสงคุปตะกล่าวถึงนะครับคือมุมมองว่าวิธีการที่ปาเตลยืนยันวิถีทางของให้ชุมชนต่างๆนะครับอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับอินเดียเนี่ยในทัศนะของปาเตลนะครับอินเดียต้องเป็นของทุกคนของประชาชนอินเดียทุกคนนะครับทุกคนต้องเท่าเทียมกันนะครับต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับแล้วก็ได้รับความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตอย่างเท่าเทียมกันครับ When we look at Sardar Patel today, we have to look at him as almost like Germany's Bismarck, a man who brought India together. The very map of India that we know of today would not have been possible without the contribution of Sardar Vallabhbhai Patel. That's how we should look at him. That's how we should recognize him. That's how we should really hold him up in our stature. That's the importance of Sardar Patel. And I think most people don't realize that the very map of India that we see today would not have been possible without Sardar Vallabhbhai Patel. ก็คุณูปการของอินเดียในทุกวันนี้ซึ่งเราควรยอมรับและควรเชิดชูเขานะครับก็คือเขาเป็นบุคคลที่ทำให้อินเดียเป็นหนึ่งเดียวนะครับได้สำเร็จนะครับดังที่ปรากฏให้เห็นในแผนที่ทุกวันนี้นะครับรูปอินเดียบนผืนแผนที่ทุกวันนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับหากไม่มีการอุทิศชีวิตและวิญญาณของปาเตลครับนั่นคือสิ่งที่เราควรเชิดชูและยกย่องเขาครับ I want to talk a little bit about the importance of Patel, really as a man. And how do I mean that? I think Patel showed a particular reticence in accepting glory of any kind. He was a self-effacing leader. That is very rare in any country. And Patel, in spite of all the power that he wielded, was never ever hankering for a position, never ever hankering for more power for himself. That was a great, important, message from Patel's life that we have to embrace. The other thing that Patel really contributed to was
Patel consistently worked with, industrialists to raise vast amounts of money, but he had very little himself. He remained an extremely modest man right to the very end. That's another thing to learn from Patel's life. ก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับในฐานะความเป็นมนุษย์นะครับของปาเตลซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับคือเขาเป็นบุคคลที่มีลักษณะแห่งการสงวนอารมณ์นะครับ reticence ครับคือการสงวนอารมณ์ซึ่งหายากมากนะครับในบุคคลในปัจจุบันนี้นะครับคือเขาแม้ว่าจะมีหน้าที่การงานในภาคธุรกิจมากมายนะครับแต่เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมากนะครับแล้วก็แทบคือไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากปาเตลครับ next please We are coming to the very end of this talk, and I want to leave you with a few thoughts. One of the main thoughts that I want to leave you with is that, we talk about Gandhian ideas, we talk about Nehruvian ideas, but we have forgotten to talk about the Patelian idea of India, Patelian thoughts, Patelian ideals, Patelian ideas. And I think if we want a pragmatic, strong India, that idea, civilizationally secure India, that is the Patelian idea of India. And we must now embrace the Patelian idea of India, because really it is perhaps the most important of the three ideas of India, simply on the basis of the amount of energy these ideas contain and have brought to the table in making India safe and secure. Remember, there's no point about talking about a nation unless the nation, the very nation, its landscape, its geography is secure. And Patelian ideas of India, their great contribution is constantly making us think about making that geography secure. That's the value of Patelian ideas of India. สุดท้ายนี้นะครับคุณเซนคุปตะต้องการจะสรุปนะครับคือหากเราพูดถึงคานทีนะครับมันก็เป็นแนวคิดนะครับมีแนวคิดคานทีเงี้ยคอนเซปต์คานทีเราพูดถึงเนรูนะครับก็เป็นแนวคิดของเนรูนะครับคอนเซปต์ของเนรูแต่เราลืมคิดถึงแนวคิดหรือคอนเซปต์ของปาเตลนะครับคอนเซปต์ของปาเตลคืออะไรนะครับคือการปฏิบัติได้จริงนะครับสิ่งที่ปฏิบัติได้นะครับนั่นแหละแนวคิดของปาเตลความปฏิบัติได้คืออะไรครับคือความมั่นคงนะครับความปลอดภัยนะครับในทางภูมิศาสตร์ทำยังไงให้อินเดียมีความปลอดภัยและมั่นคงทางภูมิศาสตร์และปฏิบัติได้จริงนั่นแหละครับแนวคิดของปาเตลครับ I want to conclude this talk by talking about Sardar Patel's legacy for India today. A great Patel statue has been made and thousands of people go there every day. And I have also gone there and new bureaucrats who come into service in India are being taken there under the shadow of Sardar Patel's statue to teach them values of India. And that's a very important gesture because it reminds those bureaucrats to remember always the sanctity of the geography of India. That India, for anything to happen in the name of India must exist. And India faces great challenges in its security landscape. Sardar Patel is the man who consistently reminds us to keep our eyes firmly on those challenges. Sardar Patel also, I've discovered many letters, was the person, because he was interior minister, was the person who was consistently working with the intelligence services to find out who were the, spies, may I say, who operating in India at that time and extricating them or removing them from Indian territory one by one. So he had that sort of ability to think macro and also think micro. Think of the big picture and the small picture. กล่าวโดยสรุปนะครับมรดกของซาดาปาเตลนะครับต่ออินเดียในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างนะครับคุณเซนคุปตะก็บอกว่าตอนนี้เรามีอนุสาวรีย์ของปาเตลแล้วนะครับก็เพิ่งเปิดไปเมื่อ 2-3 ปีมานี้นะครับมันก็จะมีภาพข้าราชการของอินเดียเนี่ยไปคารวะอนุสาวรีย์นะครับรูปปั้นของปาเตลนะครับก็ปาเตลเนี่ยเป็นเสมือนกระดูกสันหลังนะครับของความการปกครองอินเดียนะครับคือภูมิศาสตร์อินเดียที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็มีอยู่ได้เพราะว่าปาเตลนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับลักษณะหรือสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดของปาเตลที่สืบทอดมาถึงทุกวันนี้ที่ข้าราชการอินเดียเองรวมถึงเราทุกคนเองเนี่ยก็ต้องน่าจะรำลึกถึงได้และเป็นความสัมพันธ์ของปาเตลครับ next please
Sardar Patel's ideals define many of the paradigms that India faces today, whether it's ties with Britain, whether it's ties with Pakistan, whether it's ties with the northeast of India and how to deal with the northeast of India and how to make it secure, whether it's ties with China. Patel's warnings have all come true. When we think of Patel's legacy today, we must consider a little more deeply how we should negotiate the difficult terrain of making India secure, especially at its frontiers. See, Patel's imagination was not a Delhi-centric imagination. Patel's imagination was a frontier-centric imagination. He knew that some of the battles India had to fight were at the frontier. That is a critical ingredient of the Patel way of thinking. And I think that's very important to remember. ก็แนวคิดปาเตลนะครับคือทั้งหมดเนี่ยส่งผลต่อกระบวนทัศน์ของทางนโยบายต่างประเทศในอินเดียในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับปากีสถานนะครับการจัดการจีนนะครับรวมถึงการจัดการปัญหาต่างๆในบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียนะครับทีนี้มันจะมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็ยังถือว่าส่งผลต่อกระบวนทัศน์ของอินเดียในยุคปัจจุบันนะครับคือปาเตลเองเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นนิวเดลีเป็นศูนย์กลางนะครับปาเตลพยายามคิดว่าทำยังไงก็ได้ใส่ใจยังไงก็ได้ให้พื้นที่ชายแดนเนี่ยมีความมั่นคงด้วยเช่นกันครับ Next please. I want to make one final point about Patel. Patel, the cultural man. Patel is recognized and must be recognized as the man who, recreated the Somnath temple. The Somnath temple, when Patel founded in Junagadh, was really in shambles. And it was Patel's unique vision. When he saw Somnath temple, he realized that the potential of Somnath as a civilizational emblem for India was very, very powerful. And therefore, the Somnath had to be rebuilt. It had to be reconstructed. And it was Patel who kickstarted. He didn't live for the completion to happen. Came Munshi completed it, another freedom fighter from the state of Gujarat. But Patel is the man who envisaged the recreation of Somnath, who kickstarted the process of, rebuilding of Somnath. And Patel's civilization and cultural vision should be seen in through that act of actually seeing the, degraded Somnath and then imagining what Somnath could be and how to reconstruct Somnath to its earlier glory. That's one great achievement of Patel that we must give him thanks for. Could you say it again? Somnath temple, what is that? I couldn't get it. Somnath temple. It's the name of a temple. Somnath is the name of a temple. Somnath and temple. Yeah, it's a temple. โอเคครับประเด็นสุดท้ายนะครับปาเตลควรได้รับการยกย่องนะครับเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับพยายามรีแบรนด์พยายามสร้างโซนัทเทมเพิลคือวัดโซนัทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณเซนคุปตะพยายามได้ฝากไว้กับเรานะครับโอเค thank you. I want to conclude by talking about how all of you who are listening to me can remember Patel. Number one, read more about Patel. Read his letters, read books that have been written about Patel. Of course, I have written the most recent biography on Patel, but others have written about Patel in various ways. Read about Patel. Read the letters, because he didn't leave us with his own biography or his own thoughts on the national movement. Read his correspondence, and you will see what a clear-headed, what a straightforward, what a unambiguous man he was. You can recognize where his policies come from, how he looks at the world, how he puts India first all the time. All of this can be recognized by reading Patel with greater depth. And I think the political philosophy of Patel, and there's a new book to be written on that, maybe I will write it, who knows. Patel, the philosopher of the pragmatic, which I mentioned, pragmatism as an essential value in politics, and Patel as India's greatest practitioner of that pragmatism in politics. So that is yet to be written. And I think you must recognize Patel for being that person. คุณเซนคุปตะนะครับได้ฝากวิธีการนะครับให้พวกเรานะครับว่าเราจะทำความรู้จักคุณปาเตลได้ยังไงนะครับวิธีการที่1นะครับก็คือวิธีการหนึ่งคือเราต้องอ่านเกี่ยวกับคุณปาเตลกับท่านปาเตลมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการคิดของเขาวิธีการมองโลกของเขานะครับ
อ่านหนังสือนะครับคุณเซนคุปตะเองก็เขียนไว้หลายเล่มนะครับคือถ้าหากเราได้อ่านหนังสือซึ่งเป็นชีวประวัตินะครับเป็นวิธีการเขียนเป็นวิธีการตอบโต้ของเขาเนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจกับแนวทางการปฏิบัติของปาเตลได้มากขึ้นครับผ่านการอ่านผ่านตัวอักษรครับ We're coming to, I think we only have a few minutes left. I would leave it to Aparna in case she wants to ask me any questions. Yes. Thank you, Hindol. It was very illuminating. There's so many facets of Sardar Patel, unfortunately, that are coming up today to the fore. We should have known this sooner, but we are getting to know of this because of people like you who are writing books on a great personality like him. And it is imperative for everybody to read about Patel and to know more about him. There's so many leadership lessons to take away from your talk. You told us how he was a tough negotiator, but also a consensus builder. He was a constitution builder, which many people probably do not know about. He promoted entrepreneurship and, as I was saying, a lot of people, youngsters are not, connected to even to our freedom struggle, so to speak, because the world moves at a very fast pace and, it's a social media generation. And Indians do not know about a lot of their own freedom, fighters, many of the freedom fighters and the people who built the nation. They know a few icons, but not everybody. So what is that one thing that could draw the current generation to this great personality called Sardar Patel? What is that one thing that you would say? I think Patel, yeah, you're absolutely right, Aparna, that often we don't know enough about our freedom fighters, that revolutionary part of Indian history we don't know much about. But Sardar Patel, I think, is unique because he was really at the, he was not an obscure freedom fighter on the side. He was at the forefront, right? And understanding him is key to understanding modern India. It is key to understanding modern Indian democracy. It is key to understanding how India has been envisaged, how the forefathers looked at it, the concept of India. So Patel is impossible to ignore. And I want to put this to your audience today and to you, Aparna. In fact, you give it another 10 years, 20 years, we will recognize that Patel was perhaps the most important figure in ensuring that India succeeds as a nation. We have just not done enough work on Patel yet. Once we do that work, and people like me are trying to do more and more work on that, we will recognize that without Patel, there would have been no India. He was one of the prime architects of India, the literal landmass of modern India, and Patel's theories of securing India have proved to be invaluable. Patel never wanted Article 370, for instance, right? He was never for Article 370. Article 370 was supposed to be a temporary measure, but it became a quasi-permanent measure. For 7 decades it lasted, right? So had Patel lived on, I think we would have seen a very different India. So sadly, Patel dies at the end of 1950. He was already very unwell and so on and so forth. But had Patel lived another decade or so, we may have seen a very different India. So I again reiterate that give it another 10 years, we will recognize Patel as perhaps the most important ingredient in securing India's future at the time of independence. ก็คุณอภนานะครับก็ถามนะครับแล้วแสดงความเห็นว่าปาเตลเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในประวัติศาสตร์อินเดียนะครับนอกจากเขาจะเป็นบุคคลที่เป็นผู้เรียกร้องเอกราชแล้วนะครับเป็นนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพของอินเดียแล้วเขายังเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในฐานะสถาปนิกของการเขียนรัฐธรรมนูญอินเดียอีกด้วยนะครับทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่านะครับทุกวันนี้โลกหมุนเร็วขึ้นนะครับเรามีโซเชียลมีเดียมีอะไรอย่างนี้ครับคนอินเดียเองเนี่ยรู้จักนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพของอินเดียบ้างบางคนแต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับอย่างเช่นปาเตลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับถ้าเทียบกับอีก2ท่านนะครับเราจะเชิญชวนยังไงให้คนอินเดียหรือคนอื่นนะครับทำความรู้จักนักต่อสู้เพื่อเอกราชมากขึ้นครับอันนี้คือคำถามของคุณอาภารณานะครับทีนี้คุณเสงคุปตะก็ให้คำตอบว่าปาเตลเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับเขาเป็นแนวหน้านะครับแนวหน้าในการเรียกร้องเอกราชนะครับเรียกร้องอิสรภาพให้อินเดียนะครับเขาเป็นบุคคลที่พยายามผลักดันให้อินเดีย
มีประชาธิปไตยนะครับเขาเป็นบุคคลที่พยายามเรียกร้องให้อินเดียได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับหากไม่มีปาเตลในวันนั้นก็จะไม่มีอินเดียสมัยใหม่ในวันนี้นะครับและคุณเซนคุปตะก็ยืนยันอย่างแข็งขันนะครับว่าปาเตลเนี่ยตายเมื่อปี 1950 นะครับหากปาเตลมีอายุอีก1 ทศวรรษนะครับอินเดียก็จะแตกต่างไปไม่ได้เป็นอินเดียอย่างที่อินเดียทุกวันนี้จะต่างไปอีกรูปแบบหนึ่งครับเนื่องจากว่าปาเตลเองเนี่ยพยายามเรียกร้องผลประโยชน์ทั้งอย่างให้อินเดียครับ Thank you so much, Hindol. I think personalities like Sardar Patel are not just limited to a single country. I think we can draw youngsters from all countries. They can draw inspiration from such a wonderful life. And thank you so much. It was a very informative presentation, and I learned a lot about Sardar Patel. And I hope our audience also has enjoyed this presentation. Thank you so much, Mr. Hindol. I will look forward to watching the video on it also. Thank you. ขอบคุณมากนะครับวันนี้เป็นการนำเสนอที่มีข้อมูลดีมากนะครับก็คุณอภรณาก็คาดหวังว่าผู้ชมจะ enjoy นะครับแล้วก็มีความเพลิดเพลินในการนำเสนอครั้งนี้ครับ Thank you very much to our very patient translators. Thank you. Thank you. Thank you very much. It's very nice to meet you indeed. Very nice to meet you. Thank you.